préfectoral e communal. Si min ni communal, haray ko quartier ji ɗin 28 woni ko représentant ɗo. Haray hooreejo on ka région ko El Habib Ba. Ko El Habib Ba. Haray menen ɗo fof ko men responsable ɓe ka FNDC. Haray non no gelorɗon non, eɗen anndi ko fokkiti kon. Men wi'i yo men hewtu ga e halfaaɓe diinaaji ɓen. Tinden, haray fii fewti, ko fewti ka men Labe ɗo kon. Haray ɓaa eɗen humpiti coordination nationale FNDC on. E yo men hewtu ga haray yiiditen, ɓaa ma haray men yiidi, men haaldi yo men yiidu e halfaaɓe diinaaji ɗin. Men fuɗɗori ka men ga. Haray ko woni hoore délégation on ɗo ko honorable Sellu Balde. Haray ko ɗum woni men yo men hewtu ga. Men hollita on haray wano gelorɗon non, FNDC on, ko société civile on, syndicat ji ɗin, e parti politique ji ɗin. Haray woni ko hawtondiri, waɗi nden mojobere ɗon, mojobere dariinde, darti fii wota sariya leydi men mawɗo wayle. Ɓaa ma haray ɗe reeni groupe seeɗaajo no mooɓondiri, no iwtiri ɓaawo président on, haray ɓe jokki mo fii no ɗum ɗon waɗira fewndo ɗo. Haray non eɗen anndi yewtereeji buy hari waɗaama. E woodi fuɗɗornooɓe wi'ugol ko troisième mandat. Ɓaa ma tawaama ɗum ɗo yaata. Yiltiki haa jooni ɓe wi'i ko nouvelle constitution. Haray non eɗen anndi si nouvelle constitution waɗi, président on tigi holluno journaliste sénégalais ɓe, wondema haray ka nouvelle constitution waɗi wo, ko wiyetee kon troisième mandat haray no woodi. Haray eɗen anndi haray mojobere nden ko immiinde dari dankara ni haray fii wota ɗum ɗo waɗu. Haray eɗen anndi ɓe hollii ɗo wondema haray tenen ko jamaa o yaltu manifesto, ɓaa ma haray lanɗo wi'i ko peuple on anndi, ko peuple on woni souverain. Donc eɗen anndi haray ko e nder leydi ndin fof, haa e gaɗa leydi ndin ka tawata FNDC on no woni toon fof. Men wi'i haray jooni men hewtu ga, men holla on haray ɗum no fokkitiri ni. Haray menen kadi ɗo FNDC on wonɗo ka région ɗo on, e ka préfecture ɗo on, e ka commune, men yiiditi, men ƴetti eɓɓoore fii haray no men yaltira e tenen on. Haray non ko no woowiri non ka men ɗo. Si Alla jaɓi, si yaltaama, wonaa bonnugol, wonaa piyugol, wonaa ferondirgol kaaƴe. Si tawii wonii jillaari, haray menen meɗen foddi on ɗum ɗon ko non waawata yaarde wano no woowiri non. Haray men wi'i yo men hewtu ga, men teddinira on, men toro du'a. Haray jooni ɓaa meɗen wondi ɗo e hooreejo délégation on, honorable Sellu Balde no ɗo. Haray no woodi kamɓe kadi ko ɓe ittata yewtere nde. Haray mi jonnita ɓe konngol ngol. Haray ko adii kon taw, mi weltorii teddungal ko ɓe waɗanimmi kon. Kono haray fay mi anndintinay, en tabintinay hoore délégation on ɗo, wona président coordination régionale on. Haray ko monsieur Habib ɗo woni hoore délégation on. Min non, miɗo tawa e jogiiɗo fondo, tambitiiɗo ko ɓe woni e gollude kon. Haray non, tawde kadi ko mi citoyen jo nokkuure nden, kadi miɗo tawa e halfinaaɗo e innde Labe, yewtugol e innde jamaa Labe on, e ka sariyaaji ɗin hettetee ton, mi tawi mi waawataa ronkude tawdeede tummbondiral ngal ɗoo, ɓay ko fii Labe men o wonaa e yewteede. Haray ko no ɓe holliri non, e ko teddungal e ko ko haani, si tawii suga ɗum fokkitii e nder leydi ndin fow, fii kala ko Conakry woni ko ayyini, kono non ka men gaa, enen hiɗen mari noone no wowɗen gerdude non ka men gaa. Hiɗen mari noone no wowɗen diisondirirde non. Fii haaju hawtaaɗi ɗin, yo ɗi yaaru no haaniri non. Ɓe hollii ɗoo wonndema ko yiidugol e yeesooɓe diinaaji ɗin. Kono non ko ɗoo woni ka adoraa. Hino anndaa enen, ka men gaa tippude e sariya leydi ndin, ɗun no holla wonndema wayletaake few ka sariya men mawɗo, wonndema weetataa janngo wi'ee Lagine wonii leydi ka lislaam tun ɲinnaa, maa ɗun ka chrétienyagal tun ɲinnaa, maa ɗun ka bouddhisme tun ɲinnaa, wonndema diinaaji ɗin hejjay, hara ɗi lurraali. Donc, haray ko e on sariya kadi humi ko yowti wonndema tabintingol adadu e ko lanɗo leydi laamotoo leydi ndin kon, e happu mandaaji ɗin, duuɓi 5 nde laabi ɗiɗi. Donc non, si tawii wonii ɗun no nder ton, ɓay enen ka men ga haray ko enen diisondirta yewta fii mun, haray no farli e yeesooɓe ɓen ka FNDC, e kala maa tawdaaɓe e mojobere nden, hewtugol fii kala meɗen anndi haray on humpitorii e radio maa télé, kono men anndina on télé nga kadi, haray mojobere nden no wondi e fondo nootagol noddaandu ndun sur le plan national. Onon non ko onon woni mawɓe amen ɓen. E ko fokkiti kon, hiɗen anndi ko ko lurrini. Si huunde wonii lurrinde, haray ko ñaande ƴettitirtee, nde ɗaɓɓanee pehe, mawɓe ɓen diisee fii mun. Ɓay haray ɓe innay wo feere ko sari, mawɗo imminay, paykun imminay. Kono non ko mawɓe ɓen diisetee. Haray no woodi ko ɓe gasta maakude e mun. Donc haray no adiiɗo ƴettude on holliri non. Haray enen Labe fondo ngon ko no woowiri non. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, e tippude sariya leydi ndin, piiji buy ko tawata won wonɓe e mojobe fii dartanagol ko haanani bani Adama no wi'ee droit de l'homme, maa ɗum mojobe politique ɗaɓɓirɗe laamu, maa ɗum ONG ji goo fii ko fewti dartagol fii ko jiwɓe bagetee, si tawii e ɓe fokkintinii e ko wi'etee waɗugol manifestation, hollugol halfaaɓe leydi ndin, haray ɓe weltoraano woni yaarde non, enen ko hasii kon ga feƴƴiray no newori. Haray ɗum kadi ko tippude e diisondiral ngal, tippude e hejjugol ngol. Donc haray e ngal ɗoo kadi, noone no fokkitiri non, e no woni e yaarde non, e hiɗen tori Alla, yo Alla newnan en yaara no newori. Hara wonaali sombo bononda. Kono non ɓay no holliraa non no way wa si tigi tigi on, e ɓuray ka woowi ɗon pooɗaade. Ɓay wi'aaka yo waɗe e tenen. Ko wi'aa ko ila e tenen on. Donc haray ko argol humpita on wondema nde mojobere ɗoo no ka men ga. Hinde huɓindii région on, hinde wondi e fondo waɗugol nootaade noddaandu ndun, teddinira on, toroo on du'aa, toroo on kadi waaju e pehe. Haray ko ɗum woni sabaabe hewtugol ga mojobere nden. E honorable yewti, Alhaji Moussa yewti, mi waawataa feƴƴitaade ko ɓe yewti kon. E innde suddiiɓe Labe ɓen, e innde ressortissant suddiiɓe Labe ɓen, ay mo yahi haa teppe lanni o artay. Yo Alla okkor en ɓuttu. Jooni, honorable yewti, menen kadi ɓe men watta ɗon e innde suddiiɓe Labe ɓen, ɓe wattiti karaaje maɓɓe e hunduko an ɗo. Vice maire on ka rewɓe, ka suddiiɓe, mo ƴetti kara makko, wattiti e ko hunduko an kon ɗo. Yo mi wonu porte-parole fii suddiiɓe Labe ɓen fow yahi jooɗi. Jooni wanaa hadday sudday on, jooni ko woni woo yoni. Meɗen tori ɓuttu e baape e ndiyan e neweende. E hoore fii Alla e fii Nelaaɗo meɗen Muhammadu, menen suddiiɓe ɓen men sondike. Men tampi. Si a yii ɓiɗɗo ko heɓi woo ko Alla e neene Jaara. Ka tooliɗon ɗon ko Alla e yumma men. Ko Alla e yumma men, si a muññike ko muññiɗaa woo a hettay. Jooni menen kadi, men arii ka mon ɗoo e hoore fii Alla ko rewi jokki enɗan e diina. Men sonjike Alhajji. Paykoy amen alaa golle. Janngi lanni alaa golle. Payko ɓiɓɓe amen no oldoppeede. Paykoy koy no piyeede waree. Hannde hay gooto si goɗɗo wujjiima ɗoo, a naɓii mo ka sariya on fotta e bimbi. Boobo mo duuɓi 2, mo duuɓi 3, e moodi tigi tigi on hay gooto alaa hisude, alaa daɗude. Jooni min torike on ndiyan e baape e hoore fii Alla e fii Nelaaɗo meɗen Muhammadu e hoore ɓuttu. Min waɗay o marsi ilande ma e tenen haa ñande ka Alla joopini woo. Insha Allahu, on nanataa wondema gere waɗii na hannde weeti. Hari e waɗi piiji buy Labe ɗoo, kono haa hannde wi'aaka wonkii yanii Labe ɗoo. Haa hannde wi'aaka goɗɗo barmii Labe ɗoo. Haa hannde wi'aaka goɗɗo jattii Labe ɗoo. Amin torike on ndiyan e baape e hoore fii Alla e fii Nelaaɗo meɗen Muhammadu. Ko rewi enɗan jokki diina. Newnanon men e hoore ɓuttu e neweende e laaɓal e peewal. E hoore ara reedu mon taƴaali, min waɗataa gere, min yennataa, min piyataa, min doolataa. Insha Allahu, Ɓay si men waɗii ɗun ɗon, haray ko e amen woni e rewtude. Menen jibini. Ko ɓiɗɗo maa heɓi o, hara a heɓi. Ko neene heɓi o, hara ɓiɗɗo heɓi. Tigi tigi on, men torike on ballal e hoore fii Alla e fii du'a on. Ɓay onon ka wonɗon ɗoo, o waawataa jokkude parti hay e bajjo. Nde mojobere nde yiiɗon ɗoo fow woni gaarawol gootol. Fii Gine men sonjike. Fii Gine men tampi. Troisième mandat alaa. Troisième mandat alaa. Yo men wonu gaarawol menen nde mojobere ɗoo. Ari alaa, fow ko huunde wootere. Wonen neene gooto, wonen baaba gooto. Fii yo jamaa men on yaaru yeeso, leydi ndin kan no waali ka waali. Ɓay ko enen woni e yahude e hoore mayri haa tuma ndi wotti e hoore men wo. Yo Alla okkor en ɓuttu e neweende. Allahumma salli ala.